болчучу. Ошо сиздерде негизи кыздардын укугу Польшада кандай деген суроом бар эле да. Ona pracuje na Federacji Kobiet w Talasie i cały czas zajmuje się wiadomościami kobiet ostatnimi. I teraz jej ciekawo, jak działa prawo dziewczyn w Polsce. No muszę powiedzieć, że to wszystko zależy od tego, że nasze kobiety od już lat wielu czuły się bardzo mocno wyzwolone, ale także bardzo silnie związane z rodziną. W Polsce wygląda to tak, że kobieta ma prawo podjąć pracę, ma prawo wyboru studiów, ale nie jest tak do końca wszystko różowo, dlatego że w Polsce do tej pory istnieje taka mentalność, że kobieta zawsze zarabia mniej niż mężczyzna. Więc to jest jedna, pomimo tego, że jesteśmy w Europie, pomimo tego, że mamy dużo wolności, to jednak kobieta zarabia mniej. No mamy różne, może ja podam do przetłumaczenia, nie? Dobrze. Bizde эми бул жака салыштырмалуу көп эле айырмачылыктар бар дейт. Бизде көбүрөөк эркиндик укугу корголгон. Ошондуктан бирок кыздар Польшада деле эркектерге караганда азыраак акча табышат экен. Ciekawostką jest też, że w Polsce jest inny model rodziny. W tej chwili mamy taki model 2+2. Tu w Kirgistanie jest inny model rodziny, więc u nas kobieta ma czas na realizację swoich marzeń, swoich ambicji zawodowych. Tutaj jednak zwróciłam uwagę, że te rodziny są takie pełne, duże, radosne, ale też myślę, że obciążenie tych kobiet jest znacznie większe niż u nas. Анан Польшада мисалы үчүн көбүнчөсүн жанагы кесиптик өзүнүн максаттарын ишке ашырган, баардыгы тең баягы өзүнүн каалаганына жете алам дегендей баардык бир амбициялары чоңураак өздөрүн. Кыргызстанда байкасам кичине башкачараак экен, үй бүлөгө көбүрөөк басым жасалат экен. Бирок баягы бактылуулукту байкап турам дейт аялдардан. Siz birinchi үй бүлөнү биринчи орунга коесузбу же карьераны биринчи орунга коесузбу? Jakie ma znaczenie najpierw dla ciebie kariera czy rodzina? O Boże, to strasznie trudne pytanie. Ja bardzo jestem taką osobą żywiołową. I ja starałam się pogodzić wszystko, żeby była i kariera, i rodzina. No, na przestrzeni tych lat, które przeżyłam, jestem już osobą bardzo doświadczoną. Moje dzieci mają, jedno ma 28 lat, drugie 22 lata, więc staram się je wychować w międzyczasie pracując. Było bardzo ciężko i bardzo trudno mi było też zaakceptować to, że nie zawsze byłam przy tych najważniejszych momentach dzieci. Wiadomo, że gdybym miała wybór, to wolałabym, może nie powinnam tego mówić, może nie tłumacz tego, ale wolałabym siedzieć w domu, bo przez to, że mam karierę, to się nie nauczyłam gotować. Готовить не тумачить? Gotować nie umiem. Тумачить не тумачить? Так. Аябай мен үчүн бул эң кыйын суроо экен. Мен үй бүлөнү дагы карьераны да бирге алып жүргөндү каалайт элем. Азыр бир четинен карьерада жасадым, балдарымды окуттум. Бир балам 28-те, бирөөсү 22-де. Анан бирок азыр тамак жасаганды жакшы билбейм. Эгер үйдө отурсам, балким жакшы тамак жасамак белем. Рахмат. Аны айтып коесузбу, 28-де балаңыз болсо аябай жаш көрүнөт экенсиз. Рахмат, ишиңизге ийгилик каалайм. Jeżeli macie dziecko 28 lat, to wyglądacie bardzo młoda. Dziękuję bardzo. Bardzo naprawdę młodo wyglądasz. Nie, no wydaje się, aż tak dobrze nie jest. Natomiast mam problemy jak każda matka, która ma 28-letnią córkę, bo moja córka wybrała zdecydowanie karierę.
kończy studia. No, ja jako chciałabym już być babcią, no ale no, nie zawsze się udaje. Ну, мен жаш көрүнгөн деле бардыр, но азыр дейт 28 жаштагы баланын апасындай болуп, мен деле ошо кызым турмушка чыгып, үй бүлө күтүп, мен дагы бир эне эле чоң апа, чоң эне болсом деп тилеймин, тайэне болсом деп тилеймин. Анан ушу. Рахмат. Рахмат маегиңиздерге, ишиңиздерге эле каалайбыз.